Kasian sonai ko. Ah, mangapa? Sehat, sehat, sehat. Alhamdulillah, Mak. Midun, Mak, ya? Dia tak talok den kampuang, Mak. Den kampuang. Maaf, kami, Mak. Binatang pandai mancari nasi di lua tu surang, nah. Ang manusia, paguno utang tu leleh dah. Ah, kasian sonai ko. Ah, mangapa? Ah, salah. Anggap di rumah ko doh. Indak pernah manganggap, ah. Astaga. Udang ko mah, udang. Udang. Dangan siso nasi untuak udang, kato baduo di rumah ko mah, Diak. Nasi nan bamasalahan. Binatang pandai mancari nasi di lua tu surang, nah. Ang manusia, paguno utang tu leleh dah. Eh, dak tahu diuntuang ko mah. Lai jaleh dang. Ah, nan kang jaleh, nan kiceng kang lah. Ang sabagai kakak tu dak ado guno ang dek den tu lah, nan kiceng kang. Gaek sakik, ado ang pulang. Ado ang paratian den salamo ko, dak ado doh kan. Kini makan ang pasalah ngan den. Apo guno ang di kampuang ko lai? Deh, kok tahu lah, kok tahu. Eh, kok tahu den kok dapek bapisah dek kakak ang, nan kiceng kang lah. Lah jadi nah, lah pasal tu den manjigok ang ah. Eh, To. Abang. Eh, sehat, sehat. Alhamdulillah, Bang. Midun ma, ya? Lah lamo nak sebut Midun lah. Dah rumah paja dak bautak lah, meh kak jikok paja lah, bajik jikok, Bang, Bang buat sajo kantor dek, Bang. Utak ba keceknyo ko. Inyo mambiayai Rafi pi kuliah sado nah. Nyo kirim pitih ka kampuang satioknyo narimo gaji, nyo dak ado pernah nyo nak ngirim pitih ka kampuang. Kawan foya-foya, situ nyo dak pernah foya-foya tu. Cak nak butak bae nyo. Mak, den pai kuliah ciek tu, Mak. Yo, Nak. Izin, Mak. Mak. Hati-hati di jalan, Nak. Elok-elok baraja, Nak. Yo, Mak. Assalamualaikum, Mak. Tapi nyo dak bisa pulang doh. Nyo dek mbiayai Rafi kuliah. Mangkonyo bertahan nyo di situ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Lai sehat-sehat, Mak, Mak? Alhamdulillah. Mak tu den mangaban pitih lah den kiriman ketek nah, Mak, untuak kuliah Pito jo biaya di rumah. Kini setelah Mak dak ado nyo mintak pulang ka awak kini ko, maben adiaknyo keceknyo. Maaf yo, Mak, den bisa pulang tu, Mak. Iyo, Nak, sehat-sehat ang di rantau. Amin, makasih, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kini lah di siko kakak kini babuang kakak waktu itu. Ah, namuah awak waktu itu tu. Deh, Mak. Kok dak pasan amak ah, dak ka pulang tu, Mak. Iko nan tajadi ka den, Mak, Mak. Maaf yo, Mak. Gagal den sabagai kakak, Mak. Bacakak kami baduo, Mak. Sia lah tampek mangadu yo, Mak. Da! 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 Assalamualaikum, Mak. Lah tanang, Mak, di sarugo kini yo, Mak. Nan anak Mak taniayo di kampuang ni, Mak. Samanjak den pulang, Dak ado den basapo jo adiak den, Mak. Nanggap dak ado den, Mak. Deh, Da. Ah, Da, Da. Iyo salah den ka Da, Da. Sadak model iko den saharusnyo ka Uda den surang ko. Inyo nan manggadang den salamo ko, iyo den sandiri dak tahu den. Dek, maaf lah den, Mak. Agiah lah den maaf, Mak. Ko lah gagal kami lah adiak kakak, Mak. Beko, Mak. Jan sampai maratok Mak, gugur kadang-kadang kami, Mak. Maaf kami, Mak. Ayo. Jadi dak talok den di kampuang tu, Mak. Den kamari pai mintak izin, Mak. Bialah den di rantau urang liak, Mak. Pado cakak den jo adiak den. Lah salah paham nyo ka den. Banci nyo mancaliak den. Dak taturuik an amanah amak dek den untuak manjago inyo di kampuang. Lai lah gadang tu, Mak. Jadi bialah den di rantau urang se, Mak. Den tinggaan kampuang ko lai, Mak. Assalamualaikum, Mak. Oi, minta maaf, Da, Da. Da salah paham, Da. Dak usah, Da, pai, Da. Dak ado tampek den mangadu bagi anak ko, Da. Iyo sudah, Da, nanti, Da, Da. Dak usah, Da, pai, jan ditinggaan, Da, Da. Bialah nan tajadi tu padialah lai. Den tahu ang salah paham ka den. Den dek dak ado karajo di kampuang. Cuma ko untuak ka muko je. Dak mungkin den di kampuang tu. Dak tantu ka den ado di kampuang ko lai doh. Jadi den kini mintak ka ang, ang jago diri ang elok-elok, jan banci ang ka den. Den sayang ka ang. Jan ditinggaan den, Da. Den lah tahu kabanaran sado, Da. Uda salamo ko maagiah den biaya. Dak ka den ulang-ulang lai doh, Da. Kini, dak baa doh, nan tajadi tu padialah lai. Iyo, Da. Kini minta maaf ang ka Amak, kok nan salah ang ka den, tu lah den maafan lah. Iyo. Kini agiah Amak doa, sudah tu pulang ka rumah dulu. Lah. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وقال أيضا: حق الكبير على الصغير كحق الوالد على الولد. Hadirin yang budiman, apa yang telah kita saksikan tadi bisa kita ambil pelajaran. Dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan, tidak sempurna iman seseorang sehingga dia mencintai saudaranya melebihi dia mencintai dirinya sendiri. Dalam hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan, hak seorang kakak kepada adiknya itu seperti hak seorang ayah kepada anaknya. Maka hadirin yang mulia, di sini kita mengambil pelajaran. Apa yang terjadi dalam keluarga kita, di dalam kakak beradik, permasalahan kakak beradik. Kita lihat, kita cerna dengan baik, jangan sampai kita salah paham. Kemudian jangan sampai kita khilaf, jangan sampai kita salah menduga. Kita harus saling memiliki rasa saling memaafkan, supaya dalam keluarga kita tidak terjadi kesalahpahaman yang mengakibatkan rusaknya hubungan persaudaraan. Maka dari itu, sanak-sanak pelucu semua, kami mohon dukungannya dengan cara subscribe, like, komen, dan paling utama di-share untuk saudara-saudaranya, untuk teman-temannya, supaya bisa mengambil hikmah yang baik dari apa yang telah kami tayangkan. Maka dari itu, support dari saudara-saudara adalah semangat bagi kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak, den pai kuliah ciek tu, Mak. Yo, Mak. Hati-hati di jalan, Nak. Iyo, Mak. Elok-elok kuliah. Ade, Mak. Den pai kuliah ciek tu, Mak. HP Amak bunyi tu, Nak. Tolong, Nak. Hilang, Mak. Tadi siko. Mak, maaf, Den. Mak, maaf, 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 Den. Maaf, Den. Assalamualaikum, Mak. Eh, dah. Roll and action. Assalamualaikum, Mak. Eh, ndak sado Mak dia. Ndak sado Mak dia. Tu, ambiak dia rokok sabatang lu tu. Action. Lah, Mak, den pai lu, Mak. Assalamualaikum ya, Mak. Dah. Minta maaf lah, dah salah. Dah, aduh. Tanang lah, Mak, di sarugo yo, Mak. Den minta izin dulu yo, Mak. Tanang lah, Mak, di sarugo, Mak. Den izin ka Mak dulu, untuak pai marantau yo, Mak. Dah. Eh, minta maaf, dah lah salah paham. Dah, dah. Cek Mak dah. Lah, lah, lah. Action. Lah, jan pai lu, Mak. Assalamualaikum, Mak. Lawak mati. Action. Lah, assalamualaikum, Mak. Den pai lu yo, Mak. Dah. Maaf, dah. Salah den kata dah. Jan pai lu dah, dah. Dah ado dah pakai den basanda. Lah, den pai lu yo, Mak. Assalamualaikum, Mak. Lah, ini tadi lah.